Mais genre d'où il connaît mon activité? Benjamin Brio, mais c'est qui? Genre imagine genre vraiment t'as un hélicoptère de journaliste et tout qui fait ah la police a pris en chasse une voiture blindée rose et genre tu sais ça fait vraiment tu sais le mode JT tu vois et d'un seul coup de la putain de portière t'ouvre et puis t'as le putain de colonel qui sort comme ça. Oh, les coups de feu. Attends, j'arrive. Faut la ranger. T'es où? T'es où? De là, je gorge, j'aime pas baiser les noirs, je suis raciste. T'aimes bien? Ok, tout est fou. On voit Non, qu'est-ce que c'est? C'est quoi ça? Mais qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce qu'il a fait à son micro? Non, non, il s'est foutu son micro dans le cul jusqu'à l'omoplate, c'est pas possible. I'm the funny wheezing man.